Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba kebaktian online kitai Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat pertama dalam kuarter pertama taun 2022. Begulai enggau aku Molly deka ngiring ke atur sembahyang kitai sehari tu. Kitai deka ngepun ke sesi sekula Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring Saudari Ratna. Udah nya kitai deka ninga berita misyen ke dibai oleh Pastor Bruce Baun. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Pendy Melan dalam pelajar Sekula Sabat. Sepanjai jalai bisi kaban iya ti manah, kaban ti ba jalai enggau ku berari. Iya mih pengelantang enggau pengidup senang belama. Tuhan ngiring jalai ninting hari. Amat panjai sekut serta tusah jalai ti rapat enggau bukit renjah. Udah puas nengah jalai ti baka nya, Tuhan ngiring jalai idup meruan. Lama suba Iya endang sayau ke aku, parai di atas bukit Golgota. Tuhan ti nyadi penyelamat aku diatu, nya meh alai Iya ngiring ku belama. Amat penjalai sekut serta tusah, jalai ti rapat enggau bukit renjang. Udah puas nengah jalai ti baka nya, Tuhan ngiring jalai idup meruan. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya ngiga jalai ti betul datai ari negara Timor Leste. Mayuh pengawa ke dikereja ba pasar laban dikena ngintu pengerami agama ba menua Timor Leste lalu aku ngagai lumba kuda. Jalai nuju ngagai palan alai lumba kuda nya mansa Gereja Seventh Day Adventist. Lebuh aku mansa endur nya, Siku pengereja Bup Kudus ke benama Mariano lalu tepedaka aku sereta nitihka aku. Aku udah sekali dua belajarka Bup Kudus begulai enggau orang Adventist lalu aku ngetu laban sida mega baka ti ngajar utai ke sama enggau gereja kami. Lebuh Mariano bejalai nitihka aku, dia aku ngasaika diri keran deka belajarka Bup Kudus enggau lebih dalam ke agi. Aku deka belajarka Bup Kudus, pia ku aku. Nuan tau enda ibuh ngagai rumah aku, pia ku Mariano, laban aku deka ngagai rumah nuan. Lepas lumba kuda nya tembu, kami duai lalu berengkah belajar Bup Kudus ba rumah aku. Kami duai belajarka Bup Kudus dalam timpuh empat bulan, lalu lepas nya aku pen setuju deka ngagai gereja genap Sabat begulai enggau pengereja Bup Kudus nya. Taja pia, aku nurun ngagai gerija. kami empu ba Hari Minggu. Aku ngasaika nya nadai penyalah sembahyang ba Hari Sabtu udah nya ba Hari Minggu. Enda lama lepas nya, siku pengajar Adventist pen datai, lalu aku belajarka bup Daniel enggau bup Pemandang begulai enggau iya. Ba Daniel tujuh ayat 25 bisi madah, Iya deka bejaku ngelaban Allah Taala ti Pemadu Tinggi, lalu nekanka pengidup lalu nekanka pengidup bala nembiak Allah Taala. Iya deka nguji ngubah adat pengarap enggau gawai sida. Lebuh ke ba rumah aku empu, dia aku lalu berulang-ulang macha ayat nya. Iya deka bejaku ngelaban Allah Taala ti Pemadu Tinggi, lalu nekanka pengidup bala nembiak Allah Taala. Iya deka nguji ngubah adat pengarap enggau gawai sida. Aku nutup Bup Kudus lalu engkah iya ke bukai. Aku pen nguji deka nindukka diri tang mata aku enggai pejam. Kada enda orang Adventist tu nguji aku deka nesatka aku, pia ku aku berunding diri. Sida madahka ayat tu ngagai aku laban deka mai aku ngagai gerija sida. Aku angkat lalu muka api sereta macha. Iya deka bejaku ngelaban Allah Taala ti Pemadu Tinggi, lalu nekanka pengidup bala nembiak Allah Taala. Lepas aku bepasa enggau besampi dalam timpuh seminggu, dia runding aku baka ti bejaku enggau aku, Manah agi nuan nitihka utai ke ditulis dalam Bup Kudus. Ari nya, aku lalu netapka diri deka nitihka peneka Tuhan ke ditulis dalam Bup Kudus. Taja aku udah nurun ngagai gereja genap Hari Sabat, tang pastor nadai kala ngasuh aku dibaptisa. Ba Sabat siti, entara timpuh sekula Sabat enggau khotbah, aku nanya pastor kemaya bisi baptisa ungkup orang ke baru. Pekara nya perangai ba orang ti deka, pia ku iya. Kitai ulih ngatur baptisa ungkup sida ke udah sedia. Lebuh timpuh tu aku udah mutuska runding diri. Enti bisi baptisa, aku mega deka dibaptisa, pia ku aku. Kemaya nya pastor, nya pen merap aku. Orang ke tuai enggau biak lalu sama-sama meda pengaga ati kami sereta datai semak lalu betabi sereta merap aku. Sehari tu, pengereja Bup Kudus ke benama Mariano udah ngiring mayuh orang ngagai gerija Tuhan ti betul, lalu iya ngereja tu ari pelajar Bup Kudus enggau kuasa ari Roh Kudus. Kitai deka macha mayuh agi cherita orang tu ba minggu-minggu ti deka datai. Pemeri Sekula Sabat kitai ba Sabat ti ke-13, enam taun ke lalu, udah dikena nirika gerija Seventh-day Adventist ti terubah ba Timor-Leste. Pemeri ba penggal tu deka dikena nirika rumah bemalam ungkup bala nembiak sekula ke datai ari endur ke jauh baka ba endur Mario gawa. Terima kasih ke perambu meri enggau ati ti nelap. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Tuhan merekat kitai semua. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala menyadi dalam Tuhan enggau bala peninga ke bisi kemaya hari tu. Aku ka mai kitai sama-sama belajar ka Sekolah Sabat kitai ba Sabat keterubah ba timpuh tiga bulan taun 2022. Shalom semua ti sama rinduka Kristus. Ba pengasih Iya ti besai, kitai meruan dalam pengarap sereta mega sama keran enggau gagit ati diau ba pengarap nyentukka Jesus datai baru. Selamat taun baru taun 2022 lalu ba taun ti baru tu sama-sama kitai mupuk nempuh sereta mega teguh dalam pengarap belempai dalam iring embing Tuhan ti bekuasa. Aram kitai besampi, aku mai kitai besampi sebedau kitai jauh agi dalam pelajar Sekula Sabat kitai kali tu. Tuhan Allah Taala ti Apai kami di serega, awakka leka jaku Nuan ditabur kami enggau penuh kuasa Roh Kudus Nuan dalam datai ba siku-siku kami lebuh maya kami mending sereta ninga jaku Nuan. Awakka pelajar tu Tuhan ulih diguna kami lebuh maya kami bejalai betempuh ba taun baru tu Tuhan. Lalu kami ngarapka kuasa Roh Kudus Nuan bisi enggau kami dalam pelajar tu dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Ba timpuh tiga bulan tu, kitai ngerebak pelajar ba bup Hebrew enggau sepanjai pelajar tu mega kitai deka nemu batang pelajar iya ke dipejuraika kitai iya nya ba hari ti penudi tu berita ari Hebrew. Bup Kudus ba surat Rasul Paul ukai semina dituju ngagai orang Hebrew aja, tang mega ngagai semua bala kitai. Uji kitai ngelansa dulu pelajar kitai ba timpuh tu. Ku mai kitai bela macha ayat iya ke dikingat sereta nyadika pun ayat ke mai kitai ba pelajar tu. Kita begunaka ati ti tan ngambika lebuh kita udah ngereja peneka Allah Taala, kitai nerima utai ke udah disemaya. Hebrew 10 ayat 3. Kangau nitihka Jesus nya endang berita ti dibai ulih Rasul Paul, lalu ngelalau ngambika beridup enggau ajar Kristus. Siku penulis tentu nemu utai ti ditapi bala orang mayuh. Iya ti sama arap sebedau surat ditabur ngagai bala mayuh. Bisi lima iti isi pelajar pengarap ti ditekanka Rasul Paul nuju orang Hebrew enggau kitai semua. Iya nya pertama bala menyadi, pengagit ati kitai nerima pemendar ke datai ari Berita Manah. Kedua, Sanggup merinsa mela Kristus. Ketiga, taluk teguh taja pun betempuh ba perang pengarap. Iya ti keempat iya nya tanggung pengawa orang ti arap dalam pengarap sida ngagai Jesus. Kelima, napi pengidup dalam pengarap ba hari ti penudi tu. Kitai nemu bala menyadi bekeni asai iya mendingka jaku Jesus. Amat pen bup Hebrew baka ke surat ari Rasul Paul, tang ke mayuh agi ba bup Hebrew tu siti surat ajar ti meransang pengarap bala mayuh. Peda kitai ba pun jaku ajar ba surat Rasul Paul. Dulu kelia Allah Taala suah bendar bejaku ngagai akini kitai ngena mayuh macham chara beseruan ka sida nabi. Hebrew 1 ayat 1. Paul nguna jaku kangau kami, kita, kitai nyadika siti churak jaku ngambika jaku nya ukai semina diguna maya timpuh sida tang mega semua orang ti arap ke diatu. Paul mega ngena saup ajar ari Bup Kudus sida nabi kena ngerembaika jaku ajar iya ba surat iya baka udah dipadah, bisi diterangka kena ngamatka ajar iya ti datai ari pemendar. Paul mega meri penerang ti silik ba ajar iya, ditambah mega enggau ajar ti ngelalau sereta meransang orang ti arap teguh ba ajar ti ngena. Pelajar keterubah tu bala menyadi iya nya pengagit ati deka nemu pemendar. Pengagit ati deka nemu pemendar ari Berita Manah nya pekara ke pemadu iya mulia. Nya ti ngasuh mai orang Hebrew tu arapka Jesus, taja pun sida enda kala betemu enggau Jesus bemua mata. Sida nemu Jesus ari tusi orang mayuh ngagai sida iya ba menua sida nya. Utai ti ngamatka ajar ke di. Beri ngagai sida nya datai enggau mayuh kereja ajih enggau pengawa Roh Kudus ba sida. Ari pemendar nya sida arap ke pengampun ari dosa, pemeri ari Roh Kudus, sereta Perintah Allah Taala ti deka didirika ba pengidup sida. Nyadi iya ti bendar sida ukai orang ti nemu pengarap, tang orang Kristian ti udah besai tuai. dalam pengarap. Uji kitai nanya ke diri kitai empu mega bala menyadi. Berengkah ari pun kitai nyadi orang Kristian, nama matak ati nuan nitihka Jesus? Lalu baka ni Tuhan bekereja dalam pengidup kitai ti mai kitai ngagai Tuhan? Nyadi pelajar kitai ti kedua iya nya sanggup merinsa mela Kristus. Penekuh kitai dalam pemendar iya nya mai kitai udah tampak amat bejalai dalam pengarap. Ketegal pemendar meh kitai betempuh merinsa sama enggau Kristus. Tentu kitai pechaya ke nya. Tang kingatka gaya kita menya lebuh kitai baru udah nemu penampak. Kitai natka diri balat diperinsa. Hebrew 10 ayat 32. Orang Hebrew milih nitih Kristus nyadi ke siti ari penyarut orang ti enggai nitihka Jesus. Tang ba orang ti arap, sida udah nemu bagi merinsa enggau Kristus. Pemerinsa ti udah ditapi tu meh ke mai sida lebih agi teperansang kering ngambika tau nyadika chuan bala ke rebak ke baru diatu ngetan pengarap sida ngagai Tuhan. Keba nya, Rasul Paul meransang ba surat iya ngambika sida lebih agi ngasi sereta taluk baka Moses. Ba pengarap ti lebih agi mai penguntung ari ngelantangka diri ngereja utai ti ngasuh bedosa. Dalam Hebrew 11 ayat 22 kitai tau meda dia. Nyadi pemerinsa nitihka Jesus tu ukai nyadika penanggul, ukai nyadi alasan kitai terus teguh datai ke ujung. Anang ngelak dosa nekul nagang kitai beamat-amat nitihka Jesus. Nya meh utai ti amat bela nyadi. Ketiga, teguh taluk taja betempuh ba perang pengarap. Diatu kitai nemu, kitai benung beperang dalam pengarap. Kenya meh Rasul Paul terus ngelalau ngambika teguh dalam pengarap lebuh ti betempuh ba perang pengarap ba maya timpuh pengujung ke diatu bela menyadi. Nyadi perang pengarap ti selalu amat ditapi bala mayuh ti arap bendar dalam surat iya bisi dipadah. Pertama iya nya penguji ti datai dalam pemerinsa nyadi orang Kristian udah tentu. Penguji ti mai orang ngembuan ati ti jai, enda arap lalu ninggalka Allah Taala ti idup mega udah bisi. Tentu mega ditemu kitai. Penguji ti ngasuh orang ti arap lemi ba pendiau diri empu pun mega bisi nyadika penguji. Penguji ti deka mai kitai limpang ari ti enggau begelumu bebala mayuh mega udah diasaika kitai. Penguji ti mai kitai putus pengarap mega udah dipeda kitai. Penguji ti datai ari mayuh penyalah enggau dosa mega udah dipeda kitai. Penguji ti datai ari jaku ajar ti mai mayuh orang tesat mega udah mega dipeda kitai. Beratika pengidup Nabi Elijah. Iya udah menang beperang dalam pengarap ba Bukit Karmel, ngelaban lalu munuh Nabi Baal. Lalu udah nya, lemi ati lebuh maya raja deka munuh iya. Nya alai iya nyau mupuk putus asa lalu ngelarika diri. Nya alai anang ngelarika diri laban kitai bisi Tuhan ti bekuasa mutarka pengidup pengarap kitai. Kitai patut meruan nitihka Allah Taala datai ke ujung. Jesus bisi mega besemaya sebedau iya niki ke serega bala menyadi, madahka diri iya deka meruan enggau kitai datai ke pemadu dunya. Tentu tu semaya Jesus. Pelajar ti keempat. Tanggung pengawa orang ti arap dalam pengarap sida. Nama tanggung pengawa kitai? Tanggung pengawa ti patut ba semua orang ti arap iya nya ngambika bepanggai ba ajar ti bendar ti udah didinga kitai. Nama ti patut diaturka ba orang ti sama arap maya sida betempuh enggau putus pengarap tu? Tuhan udah ngaduka Nabi Elijah maya iya nyau putus pengarap. Enggau penuh pengasih Tuhan. Tuhan mujuk iya lalu nunjukka pengibuh iya enggau ati ti lembut ngagai Nabi Elijah lalu negur iya merika iya pengawa ti patut ke ungkup iya. Baka nya mega dalam surat Rasul Paul tu mega negur bala kitai peninga, bala kitai peninga enggau penuh pengasih, enggau penuh pengelembut iya, negur sikap kitai, jalai pengidup sida enggau ninggalka sida iya tadi enggau utai ti patut dikereja dalam pengidup sida. Antara atur sereta pekara ti diperansang Iya ba orang ti arap iya nya, pertama, ngambika tetap diau dalam pengidup ti meruan rinduka diri sama diri dalam Kristus. Kedua, iya nya ngelalu sereta nerima temuai ba rumah sida maya temuai datai ngusung sida, nulung sida ti udah dipasung ba rumah jil sereta ibuhka orang ti kena perinsa. Iya ti ketiga bala menyadi. Ti keempat tu beratika pengidup pengiring ti suba lalu nunda pengarap sida bekeni ku sida nya tadi idup. Ba timpuh pengujung tu berati ba amat aku ingatka leka lagu iya ke dikenyanyika oleh Pastor David Ngali, Idup kitai patut lain ari orang bukai. Rasul Paul meri jaku tangkan ngambika sida terunda-runda enggau pengidup dunya ti tau mai sida limpang lalu ninggalka Tuhan ti idup. Pelajar kitai ti kelima kali tu iya nya napi pengidup dalam pengarap ba timpuh ti pemadu pengujung tu. Lebuh maya kitai napi pengidup ba timpuh pengujung tu ba pengarap kitai bala menyadi. Kitai diiringka enggau kuasa Roh Kudus. Ma nya napi pengidup dalam pengarap ba hari ti penudi tu. Lebuh kitai napi jalai pengarap kitai maya timpuh ti penudi tu, kitai mega diperansang ngambika bejaga ari nyadi orang ke enda arap lalu ninggalka Allah Taala ti idup. Surat Paul nulis ngambika kitai muai utai ti berat nating kitai. Tang awakka terus belanda enggau penegar sereta enggau ati ti liat dalam lumba pengarap. Merening ngagai Jesus ti mun bendar ka meda pengarap kitai pemadu badas. Kitai tau meda dalam Hebrew 12 ayat 1 enggau 2. Bup Hebrew tu ngingatka kitai ngambika enda nyadi baka aki ini kitai suba sebedau sida masuk ngagai menua Kanaan. Ngambika enda kih ati baka sida lalu limpang ngelaban Allah Taala ti idup. Nya alai bala menyadi ke pengujung pelajar kitai, ku mai kitai nyimpul pelajar tu ba Sekula Sabat kitai, Kitai beratika pekara ti deka ditekan ba Bup Kudus ba surat Rasul Paul tu nuju orang Hebrew ti dekaka semua orang ti arap terus enggau pengagit ati nerima pemendar ti datai ari Berita Manah. Kitai patut sanggup merinsa mela Kristus. Patut teguh taluk taja pun betempuh beperang dalam pengarap. Patut kitai mega ngempu tanggung pengawa orang ti arap dalam pengarap kitai nitihka utai ke udah diajar ngagai kitai. Napi pengidup dalam pengarap ba hari ti penudi tu enggau bebendar lalu anang limpang ngelaban Allah Taala ti idup. Nitihka dalam Bup Kudus. Laban enda lama da agi iya deka datai tetap datai, lalu enda betangguh. Tang nembiak aku ke lurus deka idup ngena pengarap, aku rindu, tauka aku enda rindu ke orang ti mungkil. Dalam Hebrew 10 ayat 37, lantang meh bala orang ti arap maya nya, laban Tuhan deka tetemuka orang ti amat bisi, bejaga, besedia, nganti penatai Iya. Tuhan merekatka semua bala kitai, naka tu aja pelajar sekula Sabat kitai bala menyadi. Semua kitai bejalai dalam pengarap enggau nadai penakut laban Jesus bisi ba mua kitai. Awakka dalam taun baru tu kitai sama bejalai enggau nadai penangi tang enggau pengering ari Tuhan. sereta awakka semua kitai, aku besampi ngambika semua kitai gerai lantang senang nguan menua. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan nuan udah ngajar kami dalam sekula Sabat ngambika kami ngingatka utai ke udah di ajar bala rasul-rasul kelia menya ngagai kami dataika kami diatu Tuhan betempuh dalam pengidup pengarap kami. Ba pengujung dunya tu Tuhan nuan dekaka semua kami taluk teguh dataika pengujung. Awakka semua bala peninga maya bejalai dalam timpuh taun baru tu ngambika singkang kami diintu sereta dijaga ari semua penusah enggau penguji. Tang awakka kami diguna nuan Tuhan kena kami nusi Berita Manah. Awakka Berita Manah tu nyadi ke siti perintah iya ke dalam ati kami nyentukka kami besedia nganti penatai Jesus. Terima kasih laban nuan mending sampi kami lalu kami mai sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ti udah nyadi Juruselamat enggau Penebus kami. Amen. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya dikenataika Pastor Samily Tajau, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan ti deka diiring Saudara Kenny Steven. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuan Allah Apai di menua surga, kami saritu berasai gaga enggau belempung ati laban udah ulih begempuru muliaka nama Nuan Tuhan. Arap ke Nuan merekatka persembahan enggau persepuluhan kami tu ngambika iya nyadi berekat besai dalam pengidup kami, meri pengelantang mega lalu nyangkauka jiwa-jiwa baru iya ka diselamatka. Tuhan, kami nadai meminta lebih, minta mayuh laban Nuan lebih nemu agi ari suba diatu sereta belama iya. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Selamat Hari Sabat sereta selamat nyambut taun baru 2022 ngagai semua bala kitai ke enggau aku ba ruai Hope Media Sarawak. Nyadi ke pagi tu aku deka mai pelajar ari Bup Kudus sebedau nya aram kitai besampi dulu. Apai kami ke ba menua serega, puji mulia ke nama Nuan. Laban Nuan udah meri seput ke baru ba hari Sabat Nuan ke tuchi seharitu. Irika kami Roh Kudus Nuan laka kami mereti jaku ajar Nuan ari Bup Kudus. Aku nyerahka program tu dalam nama Tuhan Jesus, ti nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Batang pelajar kitai ke diambi aku ari Bup Kudus iya nya Jaku Allah Taala senentang ati ke enda lantang. Ba taun ke baru tu, taun 2022, kitai patut mai diri kitai lebih ke agi ari taun ke udah. Utai kena ngelantangka kitai patut ditinggalka kitai lalu idup enggau runding ke baru. Ayat kena ke kitai ngingatka pelajar sehari tu diambi aku ari bup Mazmur bagi 34 ayat 18. Ku iya munyi tu, Tuhan diau semak orang ke tusah ati lalu ngidupka sida ke nadai agi pengadang. Mazmur 34 ayat 18. Siti jerita ke amat sinu. Lalu tampak rita bisi dirikod ba Bup Kudus, iya nya jerita siku lelaki ke benama Jop. Jop siku ari nembiak Allah Taala iya ke setia dalam pengarap. Bisi sekali, Sitan datai ngagai Tuhan lalu madahka Jop semina ka nitihka Tuhan laban berekat ke diterima iya. Enggau jaku nya, nya kebuah Tuhan ngemendarka Jop diuji. Penguji tu deka nguji penalam pengarap Jop. Sekali ke iya semina nitihka Tuhan enggau berekat ke datai ba iya, tauka lebuh penguji ke jai datai ba iya, iya deka ngelengkaka Tuhan. Nya kebuah kena ngujika Jop, Tuhan ngemendarka pengerusak nyadi ba Jop tang enda ngemendarka nyawa iya diampi. Jop bagi satu. Dalam timpuh ke pandak, semua reta tengkira Jop abis lengis magang. Jelu tupi iya, bala kuli enggau sepuluh iku anak iya. Sigi enda alah ditapi penusah baka tu enti kitai dengkah ba pendiau pengidup Jop. Ni pengasai kitai meh nya deh. Iya empu sakit. Tubuh iya abis diempa penyakit kulit. Ari pala iya nyentuk ke ujung kaki iya. Baka ni ke kitai deka mutarka penanggul pengasai pendiau kitai enti penguji ke balat tu mangkaka kitai? Job lalu bediri enggau nyariaka baju iya lalu nyukurka pala iya. Tu meh chara iya kena iya madahka penusah penyinu sereta ngulit ba ati iya. Tu meh chara intu ba adat sida iya. Ukai semina nya aja, Job bagi satu ayat 21 madahka Job meremika diri empu ke tanah. Udah nya iya lalu nyembah Tuhan. Ayat ke 21 ku iya munyi tu, Ku iya bejaku, Aku ada telanjai lalu aku deka mati telanjai. Tuhan udah meri lalu Tuhan udah ngambi. Pujika nama Tuhan. Kitai udah dipadahka dalam bup Job. Job sigi enda bedosa lalu enda nyalahka Tuhan. Job bagi satu ayat 21 enggau ayat 22. Tu berita manah ungkup semua kitai ke arapka Tuhan. Job udah bejalai sepanjai idup iya enggau Tuhan. Iya nemu nama utai ti ke disuruh Tuhan digaga nengah iya, lalu ngemansutka pengawa ke badas. Pengidup Job penuh enggau penguji. Bala bakih, kawan iya, udah ninggalka iya. Ba Job bagi 19 ayat 14 ngagai 15. Bini iya mega ngasuh iya ngelengkaka pengarap iya, lalu disuruh nyumpah Allah Taala ti disembahka Job. Ba Ayub tauka Job bagi dua ayat semilan. Mayuh utai ke nyadi begetu bisi nyadi ngagai nembiak Allah Taala. Nuan enggau aku engka bisi pekara tu nyadi ngagai kitai. Kitai ditinggalka orang ke disayauka kitai, ke paling rapat enggau kitai. Lalu bisi sekeda mensia deka mega ngelaban kitai. Sebaka mega enggau Job, kitai mega deka nanya, Nama kebuah Tuhan enda nyaut lebuh utai ke begitu nyadi? Bisi dirikod ba Job bagi 30 ayat 20. Ba timpuh nya, Job mayuh utai ke ditanya dini meh Tuhan maya nya lebuh iya begunaka. Tang Tuhan nyaut Job ba bup Job bagi 38 ngagai 42. Tuhan nadai bisi saut. Sida bala scholar pelajar teologi pen nadai ulih nyaut nya. Tuhan ngemandangka diri Iya lalu ngemandangka kuasa Iya ke enda betatak. Tuhan nemu utai ke nyadi ari pun. Tuhan rindu enti kitai bisi utai ke ditanya ke Iya. Laban Iya endang Tuhan Iya ke penuh timbang enggau nembiak Iya. Ba Isaiah satu ayat 18. Awakka kitai belurus utai nya diatu. Reti nya Tuhan ka mai kitai berunding, ka mai kitai tauka minta kitai tauka ngambi kitai ulih betanya ngagai Iya. Tuhan enda enggai ningaka tanya kitai laban Iya ke ngontrol semua utai. Iya nyediaka penyelamat ngagai semua orang ke arapka Iya. Tuhan Jesus nyedia utai ke manah ngagai nembiak Iya. Tuhan ke bisi enggau kitai ulah Iya enggau pesan Iya. Semua enda ulih dibandingka kitai. Tuhan ka ke kitai bejalai di dalam pengarap enggau Iya. Nyerahka semua pekara ba pengidup kitai ba Tuhan. Mayuh pengawa Tuhan udah nyadi ke kelai ba pengidup kitai. Lalu tu semua tau nambahka pengarap kitai. Siti utai ke ditanya ngagai semua kitai, Kati agi nuan enggau aku arap? lalu bepanggai ba Tuhan taja pen ribut balai mangka pengidup nuan enggau aku. Ari jerita Jop, Tuhan meda semua utai ke nyadi. Ari semua hal, sabak kitai lebuh kitai tusah. Penguji ke datai ngagai kitai, semua nya dipeda ke Tuhan kitai, Jesus Kristus. Tuhan deka malas semua pengawa ke udah dikerejaka Iya lebuh sida taluk ngagai Iya. Tu bisi uhh direkod ba bagi ba Roma bagi lapan ti kitai bisi Bup Kudus nih. Ku macha kitai ba Roma bagi lapan. Ba Roma bagi lapan ayat 28 munyi tu, Nyadi kitai nemu semua utai sama dikereja pulai ke pemanah sida ti rinduka Allah Taala, iya nya sida ti udah dikangau ke pengarap nitihka peneka Iya empu. Tu ayat kitai. Mazmur 34 ayat 17 nangkan enggau ayat Rom bagi lapan ayat 24. Mazmur bagi 34 ayat 17 pen bisi nyebut. Orang ke lurus ngangau ke Tuhan lalu Tuhan ninga, lalu Iya ngelepas sida ari semua penusah sida iya. Manah amat duiti ayat tu nya. Taja Tuhan ngemendar utai ke nyadi ba Ayub tauka Job, tang nya ukai perambu Tuhan ke asal. Kitai harus ingat, kitai tu meh utai ke diperebutka Sitan enggau Allah Taala. Kitai idup di dunya tu, kitai udah nemu utai bisi di dunya tu. Iya nya utai ke manah enggau utai ke jai. Pemungkal bagi tiga ayat lima ayat 22. Sitan sigi ka ngemediska kitai sereta ngerusakka kitai. Sitan deka mutar belit ke runding kitai mensia lalu semua utai tu ngerinduka Sitan. Lalu naka ulih Sitan deka madahka utai ke nyadi, pemedis, pemenchi, pemarai, penyakit, semua nya datai ari Tuhan, ku iya. Utai ke nyadi ba dunya ngemandangka ulah Tuhan lalu semua tu tau dikait enggau jerita Jop. Chara baka ni Jop ngelaban penguji tu tau nyadika chunto ngagai semua kitai. Selalu ngiga pengelantang nengah Tuhan, arapka pengasih Tuhan lalu bepanggai rat ba jari Tuhan lebuh penguji ke balat mangka kitai semua. Amen. Puji, puji, puji nama Tuhan Jesus. Nyanyi puji enggau ati ti gaga. Puji Jesus lalu tusir pengasih Iya. Pribasaka Jesus nyadi Raja. Jesus nyaga semua nembiak Iya. Siang malam pengasih Iya nyata. Puji Jesus lalu tusi meh nama Iya. Puji Jesus datai ke belama Iya. Puji Jesus, Tuhan ti pemadu mulia, laban Jesus udah kena rega. Kitai udah lepas ari dosa dunya. Puji Jesus, kitai selamat magang. Nyanyi muji ke nama Tuhan Yesus, kasih Iya kena ulih disukat. Puji Jesus lalu tusi meh nama Iya. Puji Jesus datai ke belama Iya. Aram kitai jenuh enda lama lalu aku ngulu kitai semua ba sampi. Apai kami ti di serega. Puji mulia kena nama nuan apai. Terima kasih ke pelajar tu. Ngambika kami selalu ingatka nuan iya ke meruan nyadika pengadang kami semua. Berekat kami semua Apai, jagaka kami ari semua penguji ke datai ngagai kami. Beri ke pengerai ke chukup lalu berekat ke kami semua. Ampun penyalah enggau dosa kami. Kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Tuhan merekat kitai semua sema Hari Sabat sereta selamat ngintu taun baru 2022. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih ke semua ti udah nitih ke kami ba sembahyang online kitai sehari tu. Arap ke kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat sereta Tuhan merekat ke kitai.